Mar a thòisich Alba air barrachd malairt a dhèanamh leis a' chòrr dhen t-saoghal, cha robh ceàrnaidh dhen mhuir cho cudromach ri beul Abhainn Chluaidh. 'S ann an seo a bha cunnart cho mòr 's a bh' air a' Chluaidh, aig ceann a deas Arainn, sgìre ghrànda ìseal air a bheil pladaidh. Chan iongnadh gun robh an NLB airson coimhead ri pladaidh gun dàil. Sa bhliadhna 1790, bha Tòmas Mac a' Ghobhainn agus Rob Stevenson air taigh-solais a thogail air an dearbh sgeir. Mar a thachair do na ciad taighean-solais eile, chaidh solas phladaidh a thogail às ùr anns na ficheadan den 19mh linn. Bha aon cheap tuisle ann. Cha robh solas phladaidh ach beagan mhìltean air falbh bhon taigh-solais ùr a thogadh ann am Maol Chinn Tìre. Airson 's gun aithnicheadh daoine lòchran phladaidh, thogadh solas beag eile, 20 troigh bhon phrìomh fhear. Chùm an NLB solas dùbailte phladaidh a' dol gu 1901, nuair a thug iad a-steach group flashing. Dh'obraich a' chiad dòigh gu h-oifigeach. Thuirt sgiobair Ghrianaig, buidheann gu math cumhachdach na latha, gur e solas phladaidh an solas a b' fheàrr a b' aithne dhaibh an àite sam bith.